Because mi out here so a talk to unu like unu nice and unu sweet and unu a some princesses and a baby, baby, hush, hush, soft, soft unu. And unu a deal man like shit. But dem man yah out here so a draw unu pon di ground and a talk to unu like unu a fuckery. And dem unu over here a kick, kick, kick. Yeah, man, I know what I going to start now. I know how I should proceed in life. Yes. I going to start diss up unu bloodclaat 'cause a dem ting unu like. Yeah, man, unu like when man draw, hey, big pussy gyal, come here so. Don't mi jump inna yuh bumboclaat head, idiot gyal. Hey, stinking mouth gyal, move! So a so mi start deal wid unu, 'cause mi realize a dem ting deh unu like. Unu nuh like how mi been a give unu inna di nice sweet treatment. Yuh know, baby, baby, nah hush, hush, nah so, so a talk to unu like unu a princess and unu a some queen. Unu nuh like dat. Unu like hear, hey, dirty pussy gyal, come here. Hey, gyal, mi kick yuh inna yuh hole. Hey, a dem ting deh unu like. So I will act accordingly. Mi nuh know who raise unu, 'cause unu couldn't have no father. But I will adjust accordingly. Big up unu bloodclaat self.